السلام عليكم. بونجور تو الموند. اليوم نقترح لكم الوصفه ديال هاد الحلوى او المعسله على شكل بقلاوه تركيه. غنصاوبوها بعجين الفيلو او ورق الفيلو اللي صوبناه المجموعين المره اللي دازت. وهاد الوصفه وصفه زوينه سهله، مكونات بسيطه وفي متناول الجميع. Alors ma proposition d'aujourd'hui, c'est une recette de baklawa, façon baklawa turque. C'est une recette simple, facile à préparer. Et on va la préparer avec la même pâte phyllo qu'on a préparée ensemble la dernière fois. هاد التحليه سهله جدا وكتجي في نفس الوقت لذيذه بزاف. هاد الحلوه هذه على شكل او كيف ما تتسمى بحلاوه او بقلاوه. كنحتاجوا فيها واحد الكميه ديال اللوز. مثلا انا هنا عندي 200 غرام ديال اللوز اللي طحنتها مع 50 غرام ديال السكر وواحد الرشيشه ديال القرفه. تقدروا بطبيعه الحال اللوز غير مسحتو مزيان، ما حمرتو ما حتى شي حاجه وخليتو قشرتو. تقدروا تستغناو على القرفه، تقدروا الا ما بغيتوش ديروا السكر ما تديروش، ولكن تزيد. انا درت غير كميه قليله، يعني في 200 غرام درت 50 غرام. عندي كميه ديال الزبده، انا هنا مذوبه 100 غرام، ولكن الا احتاجيت بطبيعه الحال نقدر نحتاج اكثر. ورق الفيلو اللي صاوبت معكم وصافي، هادشي اللي كاين. وخصنا واحد البلا اللي كيكون يمشي للفران. من الاحسن يكون يعني مربع ولا مستطيل. Donc voilà, ici j'ai pour préparer cette pâtisserie aujourd'hui, cette baklawa, je vais avoir besoin d'amandes. Ici j'ai des amandes entières que j'ai juste concassées. Je les ai pas moulues jusqu'à ce qu'ils soient en poudre. Je les ai mixées avec 50 grammes de sucre et une pincée de cannelle. J'ai ici du beurre fondu, j'ai ici 100 grammes, n'empêche que je vais certainement avoir besoin de plus. Des feuilles de phyllo que j'ai préparées avec vous la dernière fois, et un moule rectangulaire, carré ou autre. Vous pouvez aussi dépanner. حتى المدوره تقدروا تصاوبوا فيه. الطريقه جد سهله. غناخذ ورقه بورقه ديال الفيلو. Alors la méthode elle est très simple. Je vais prendre feuille par feuille la pâte phyllo que j'ai préparée. Je vais prendre la première feuille. Voilà, je vais prendre délicatement comme ça, je risque pas. Voilà. Voilà. Je vais essayer de couper les autres. غادي نحاول نقطعها بحال مستطيل. جو لا كوبي اون ريكتانغل. فوالا نقطع لها الجناب غير باش تجيني سهله للخدمه وصافي. هادو ما تنلوحوهمش، نقدروا نديروا بهم حوايج اخرين. دونك لي شوت il faut pas les jeter parce qu'on en aura besoin pour faire beaucoup d'autres choses. هانتوما غنقطعها. غناخذ واحد الا عندكم شي باطون طويل اولا هذوك المصاصات ديال الدراري الصغار، تقدروا تستعملوا المصاصات ديال الدراري الصغار. غادي ندهنوا هاد الباط فيلو ديالنا بالزبده، ندهنوها مزيان. On va bien badigeonner notre feuille de phyllo de beurre. Voilà. Alors on aura besoin d'une paille ou d'un long bâtonnet. غادي نرش بهذا الخليط. Je vais mettre un peu de mon mélange amande, sucre, cannelle. Voilà. Je vais placer mon bâtonnet ici. Je vais le mettre comme ça. Ensuite, je vais retourner une partie. انا حطيت هاد العود ديالي هنايا كيف كتلاحظوا، رجعت واحد الطريف
وغادي نبدا نلوي بلا ما نزير. دونك جو في بليي سان سيري ان فيت. فاش نسالي غادي ندير بحال هكا فوالا. Je vais ramener les deux bords au milieu quand je termine. غادي نجمع هاد الاطراف باش نربطهم في الوسط باش يعطيني هاد الشكل هذا. المول ديالي ندهنو دهنه خفيفه لان من بعد غادي نخوي عليه الزبده. هاد je vais induire légèrement mon moule de beurre parce que de toutes les façons je vais l'induire de beurre après. كنجر هاد العمود ديالي je tire mon bâtonnet et je place. Voilà. Je vais refaire une autre. غادي نعاود معكم واحده اخرى بنفس الطريقه. نحيدوا لها الجوانب باش تعطينا شكل. On va enlever les côtés pour avoir un rectangle ou un triangle. Plutôt un carré. Un rectangle. نحيدوا لها الجوانب باش تعطينا مربع او لا مستطيل. نفس الطريقه كنرشو. Alors même chose en badigeon de beurre. Badigeon de beurre, voilà. On saupoudre du mélange amande, cannelle, sucre. كنرشو. كنديرو الباطوني ديالنا هنا. on met notre bâtonnet ici. On retourne une partie de la feuille filo et puis voilà on commence à plier sans serrer. ومن بعد كنبداو نطويو اولا ندورو بلا ما نزيرو عليه كيف كتلاحظوا. تنجمعوا الجوانب تنرجعوهم للوسط كنكحزوه بيان بيدينا. راه ساهله الطريقه. فوالا. On ramène les deux bords au milieu comme ça nous donne ce décor plissé. On retire notre bâtonnet et on place notre petit boudin dans le moule. بالنسبه لتقطيع ورق الفيلو على شكل مستطيل من الأحسن يعني كنصيحة نقول لكم من الأحسن أنكم تقطعوهم كلهم في خطرة. علاش؟ باش يكون عندكم داك الساعات نفس القياس ديال المستطيلات أو المربعات اللي غتقطعوا. وبالتالي ملي غادي تعمروهم وتجمعوهم على شكل الأولى غيكون عندكم نفس القياس. Donc pour la pâte filo, je vous conseille de les découper en rectangles tout ensemble superposés. Ainsi, vous aurez la même taille des rectangles et quand vous allez les farcir et les rouler, vous aurez également la même taille des baklawa. نعاود معكم هذه. بطبيعه الحال راه الحشوه تقدروا ديروا حشوه مالحه كيف سبق لي قلت لكم فاش صاوبنا البات فيلو. Bien sûr pour la farce vous pouvez si vous préférez une farce salée vous pouvez le faire comme je vous l'ai expliqué quand on a préparé ensemble la pâte filo ou les feuilles filo. نعاودوا هاد الاخرى. alors je vais recommencer celle-là وغنبقى مستمره هكا حتى نسالي اولا حتى نعمر الطبسيل ديالي اولا حتى نسالي الورق اللي عندي الفيلو واللوز ديالي. Je vais continuer ainsi jusqu'à ce que je termine toute la pâte dont je dispose ou les amandes
jusqu'à ce que je termine mon plat, enfin ce que vous voulez. فوالا كنركز على الطويان، خاصو يكون ما مزيرش، طويان مرخوف باش تقدروا تلويوهم في الاخر. Donc j'insiste sur le fait quand vous pliez, il faut surtout pas serrer pour que ça vous permet d'effectuer le petit décor du plissé باش يسهل عليكم تصاوبوا هاد الطويه هادي. ملي ساليت جميع الكميه اللي عندي ها نتوما كيف كتشوفوا. alors quand j'ai terminé, je vais bien badigeonner de beurre et je vais cuire dans un four préchauffé à 180 pendant à peu près 30 minutes plus ou moins. Quand vous la voyez ou vous remarquez qu'elle est assez dorée, vous la sortez. انا دابا غادي ملي ساليت هاد لي بودان ديالي غادي ندهنها مزيان بالزبده وغندخلها الفران متوسط الحراره اللي مسخن على 180 درجه وغادي نطيبها تقريبا مده ديال واحد نصف ساعه. تقدر تكون 5 دقائق ناقصه او زايده على حساب انواع الفرن. غادي تبان لكم ملي غتبان لكم تحمرات، ما تحمرش بزاف، تبان لكم تحمرات صافي خرجوها. وبطبيعه الحال من بعد غادي نعسلها عاد نقدمها. bien sûr après je vais l'induire de miel avant dégustation. تقريبا لهاد البلاطو انا استعملت 200 غرام وشي شويه، تقريبا 230 غرام ديال الزبده. alors en fin de compte j'ai utilisé à peu près 220 grammes de beurre. وهذا الشكل ديال البحلاوه ديالي من مور ما خرجتها من الفران وهي باقا سخونه. غادي نخوي عليها العسل اولا القطر. donc voilà c'est ma baklawa après sortie du four. je vais mettre du miel pendant qu'elle est encore toute chaude. le miel il est froid. miel ou sirop, de préférence un sirop épais. إلا استعملتو قطر أو شراب من الأحسن أو سيرو يكون شوية ثقيل باش تشربو مزيان وتعسل مزيان. et je vais la laisser reposer jusqu'à ce qu'elle refroidisse. غادي نخليها حتى تبرد. تقدروا إلا خفتو تفرتت ليكم تقطعوها وهي باقا خضرا، يعني ملي تطيب كتعاودوا غير تعاودوا على دوك القطع. donc si vous avez peur que vous ne réussissez pas la découpe, vous pouvez la découper alors qu'elle est encore avant cuisson en fait. وبالنسبه للتقطيع كيبقى اختياري، تقدروا تقطعوها طريفات كبار، تقدروا تقطعوها طريفات صغار. pour la découpe vous avez le choix de faire de gros morceaux comme vous pouvez faire de petits morceaux. moi puisqu'il y a beaucoup de choses qui sont déjà sucrées et qui vont se déposer sur la table, donc je vais la découper en petits morceaux. انا بالنسبه لي غنقطعها قطع صغيره لان كيف كتعرفوا حنا الطبله ديالنا كتكون عامره بالمعسلات وبالحلويات، يعني باش واحد ياكل طريف صغير ما يضروش ويكون زوين. الوصفه ديال اليوم وجدات، نتمنى انها تكون نالت الاعجاب ديالكم ونقول لكم تبقاو على خير. voilà ma baklawa elle est prête. J'espère que la recette vous a plu. Il ne me reste plus qu'à vous dire à très bientôt.